Mènabi teppa' ka bab solat, bâdâ duwâ' sè èpatoro' sareng Nabbhi Muhammad dâ' ka rèng towa ka ana'. Sè partama, sènga' ana'na bâ'na jârèya mon la omor 7 taon, soro abhâjâng, èparènta. Sènga' mon omor 10 taon, ajârèya ana'na bâ'na ta' abhâjâng, pokol. Bâdâ orèng ngoca', "Napa manfaatta solat, Kè Musleh?" È dâlem materi, Allah Ta'ala adhâbu, orèng nèka èpakon asolat, pas Allah adhâbu nèng dâlem Al-Qur'an, "Engko' ta' mènta rejekkè ka bâ'na, tapè Engko' sè bhâkal aberri'na rejekkè ka bâ'na." Dhâddhi, mon orèng asolat ka'dinto kor solatta bhendher, pangadhebbhâ dâ' ka Allah sèpa', ka'dinto insyaallah èkalancar rejekkèna. Dhâddhi, makè è dâlem alako biyasana kaollèyan. Mon ta' kaollèyan, biyasana baroka'an. Dhâddhi, mon barokah nèka makè ollèna sakonè', tapè akhèrra ollèna bânnya'. Mon ta' barokah, ghi' ghânèka, pon. Pamasukan bânnya', kèng ollèna ta' patè bâdâ ollèna. Boros. Mon ta' tao ka boros, moros. Bâsana boros, mon ta' tao ka boros, moros. Lepas moros, moros. Dâ' cekka'an. Padâ bân ngakan, ngakan. Ghuru rèng, maaf, maaf. Disentri, ghuru. Sampèyan ngakan, ngakan, kalowar. Ngakan, ngakan, kalowar. Ghâbây apa? Congngo' nga' nèka? Ngakan, ta' kalowar, pakalowar lagghuna. Dhâddhi dhâghing, dhâddhi dhâghing, dhâddhi dhâghing. Rajâ, pa. Sè asal langsing, langsong, pa. Ndak masalah, dhu arapa. Sè penting sehat, ènggi, Pa'. Makè kè'-lakè' ghuru binèna sampèyan, Pa'. Mon pas binèna sampèyan pas lempo, jhâ' ghir-ghighir malolo. Ghuru korban dâri sampèyan. Bâdâ rèng binè' nè kadhâng-kadhâng mon sossa bânnè awirid, ngakan. Dhâddhi, mon la sossa ghuru ghângghu' la ngakan malolo. Sala ngakan, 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 ngèdhâ. Bâdâ kan, bâdâ kan? Pangoca' tèmbhâng ko' stres, tango' ngakan. Sala ngakan, pas awai. Sala awai, pas ngèdhâ. La ghuru bâdâ rèng binè' ngakasa. Bâdâ rèng binè' nèka lempo gara-gara napa? Alhamdulillah, pajhât la mellak. Bâdâ rèng binè' panèka para rabu lempo gara-gara napa? Dhâng-kadhâng gara-gara arowa eppèl sè èènom malolo ro. San ngoca', "Jhâ' noro' kabbhi, mellè nyerocot." Mon ta' pas nyerocot, iyâ bân taon andi' ana'. Kowa. Dhika sampèyan makè bân taon andi' ana', èdu'aaghi dhâr dhâddhi ulama kabbhi. Poko'a bhunga tèngghi. Enga' abâ'na Kè Badrus Shodiq, ro. Kajâ' bhunga. Kè Badrus Shodiq apidato. Kè Hasan Huda almarhum apidato. Tèngghi satarètanan. La pas lem-malem. Jhâ' èbâdâ remma bân abâ'na lambâ'. Carana ghâbây, wa. Jhâ' èbâdâ remma bân ummina, kan dâ' iyâ, Kè? Sampèyan kan sanèka, Kè Badrus Shodiq, Kè Hasan Huda, jhâ' sakèng produk itu produk. Jhâ' sakèng bentuk ghuru, jhâ' sakèng mobil. Ghuru mobil, kan sè hebat bânnè mobil. Namana pabrik. Enga' Musleh panèka. Yang sukses itu bukan Musleh. Yang sukses itu adalah orang tua Musleh. Embu' ghulâ nè buta huruf, bapa' ghulâ bhunten. Embu' ghulâ nè buta huruf, tapè bisa mandhâddhi Musleh. Kan hebat. Mon Musleh apa bisa seperti ini? Belum tentu. Loh, ca'na ana'na Musleh apidato? Èngghi. Wah, ta' biyasa. Karena mon apidato, jhâ' rèng eppa'na la apidato, kan sabiyasa berarti. Berarti mon ghu-lagghu lebbiyân bân ghulâ, berarti buru luar biasa sukses. Ah, begitu. Mon embu' ghulâ, jhâ' sala la buta huruf, ta' onèng napa, kèng orèngnga ka'dinto andi' nilai kalebbiyân mungkin, padi-budina, èwa ghulâ nè. Apidato. Satarètanan sampèyan apidato kabbhi, bhunten ghun ghulâ. Mapa teppa' ka sampèyan? Iyâ, jhâ' ta' tao, jhâ' tanya ka engko'. Bâh, sè nantowaghi pangkat rè sapa? Jhâ' rèng Allah. Betul? Masa ollèna sellepan? Allah sè nantowaghi. Kèng èproses bân eppa' bân embu'. Embu' mungkin lambâ' bâdâ ikhlassa. Embu' mungkin sabbhârrâ. Embu' mungkin lomana. Otabâ ponapa, lambâ'ân. Mungkin bâdâ perhatian bân cè' lebur ka ulama. Sè pas bâdâ pola, jhâ' ghun bâdâ pola. Jhâ' ghun bâdâ ta' tao. Atanya ka sè madhâddhi. Maka sampèyan nèka malar moghâ tawoton dhâddhiyâ kabbhi. Dhâddhi apa? Kor la bâdâ apa, amin. Dhâddhi coba dâ' iyâ. Dhâddhiyâ kabbhi. Dhâddhi orèng sukses. Mandhâr dhâddhi orèng bhâjrâ. Tèngghâl makè bânnè ulama, sè penting bhâjjhrâ. Dhâddhi orèng sukses. Nah, amin lah.